обучение НКО на основе национальных игр. Марина Романова но солэн эшъёсыз выль проект гожто. Дискотекаос, лагерьёс, конференциос. Студентъёс вакчи дыр куспын ог 10 выль ужрадъёс ӵектӥзы. Проектмы вал шудонъёс сярысь, конкретно межнациональной шудонъёс сярысь. Ми та проектэз кема малпам вал, малы ке шуоно, сыӵе проектмы ӧй вал, но обычно ми кызьы, яке кыӵе ке лагерьёс ортчытӥськом вал, яке кыӵе ке конференциос, форумъёс. А именно сыӵе проект, кудӥз герӟамын межнациональной шудонъёс, ӧй вал. Ну, соин ик гожъям. Форум йылоллы пӧрмиз ини. Туэ со ортчиз Глазкарысь техника колледжын. Форуме пыриськизы уйпал ёросъёсысь студентъёс. Та ужрад радъяське куинетӥ ползэ. Нырысетӥез вал Можгалан, собере ми ветлӥм Ува ёросэ, нош табере тани уйпал пала, Удмуртилэн уйпалаз лыктӥм и тани Глазкаре вуим, и татын ортчытӥськом как раз егитъёс понна таӵе ужрад. Туж кулэлыко ужрад шуыса малпасько. Форумын пӧртэм мастер-классъёс ужазы. Бигер кылэз, армян но азербайджан калык эктонъёсты, ӟуч шудонъёсты дышетон но мукет. Котькудзэ мылкыд каремъя быръыны луэ. Ирина Михеева Дэбесысь политехникумын дышетске. Со удмуртъёслэн мастер-классазы пыриськиз. Отын «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз утись пус оберег лэсьтыны дышетӥзы. Кин нырысь кутскоз лэсьтыны, солы, мыным потэ, секыт луоз дыр. Ну, кин валалоз ӝог, солы лякыт потоз. Мон вот тоже туннэ нырысетӥ лэсьтӥсько но, секыт потэ. Бӧрысь, может, дышо, гуртын лэсьтыло на но. И дышо каллен тоже. Мукетъёсыз, может быть, дышето, возьмато, кызьы лэсьтоно. Оглом форумын капчи но сэзь мылкыд кузёяськиз. Егитъёс тодматскизы, вераськизы, трос выльзэ тодӥзы. Форумез йылпумъяса, пӧртэм калыкъёслэн крезьгурзы улсын сюлмысьтызы эктӥзы, шулдыръяськизы. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Ильшат Тагиев, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.